ننتقل الآن، أنا لأنه قدامي السكرين فبمشي حسب الصور. أستاذ محمد أبو سعدة. وأنا محمد أبو سعدة. شكرا. يعني أنا متهيألي لازم نبحث في آلية إن لازم الحفاظ على التراث يكون جزء من مردوده يعود على الاقتصاد القومي ويعود على أصحاب هذه العقارات. طول ما إحنا في مساحة إن التراث والحفاظ عليه يشكل عبء على ميزانية الدولة أو بيشكل عبء على أصحاب العقارات اللي بتمتلك هذه العقارات، هيفضل في نقطة غايبة مش قادرين إن إحنا يعني نتعامل معاها. فشايف ان مهم جدا ان من خلال برنامج يعني يبقى في الاول ان احنا نتبادل القوانين والتشريعات بيننا وبين بعض كدول عربيه بتتعامل مع التراث، ولو في يطلع مطبوعه بتجمع كل القوانين والتشريعات اللي بتنظم التعامل مع التراث وتبقى مرجعيه ان احنا نتبادل الخبرات والرؤى في ازاي الدول العربيه المختلفه بتتعامل مع التراث بمفهومه. يعني في مصر مثلا عندنا نوعين من المباني، مباني اثريه ودي مباني لها قوانين وحمايه مختلفه عن المباني ذات الطابع المعماري المتميز، ولها آلية للتعامل والاداره والحمايه مختلفه عن المبنى اللي بيسجل كاثر يجب التعامل معاه بشكل معين او منطقه اثريه. الجزء الثاني يعني الجزء الخاص بالبعد الاقتصادي اللي لازم يبقى فيه المردود على اصحاب العقارات او على المجتمع اللي بيقطن في المدن التراثيه، لازم تتحل دي، لان هي دي انا بعتبرها نقطه مفصليه في اليات الحفاظ، لان انا بتكلم عن ازاي احافظ وازاي يبقى ده له مردود على الاقتصاد، وفي نفس الوقت اصحاب العقارات دي شايفين ان ده عبء ومش قادرين يصرفوا عليه ومش قادرين ان هم يتعاملوا معاه. فاتمنى ان احنا نوجد حلول فنيه، حلول اقتصاديه، حلول تساعد على الحفاظ عشان يفضل التراث ده جزء من الاقتصاد القومي، ما يبقاش عبء على الميزانيه العامه للدوله. الجزء الثاني انا شايف ان يعني لو نتبنى المشروع جوه مدينه متوسطه الحجم كبايلوت هيكون له مردود فاعل اكتر من ان احنا نتعامل مع مدينه متطلباتها ومشاكلها وامتداداتها يعني كبيره، تحتاج يعني معالجات واساليب للتعامل معها قد يستغرق معانا وقت اكبر من الوقت المخصص للبرنامج وتاثيره. الجزء الاخير واللي انا شايف ان هو برضه هيكون فاعل هو فكره تدريب المتدربين، واللي يمكن حضرتك دكتور زكي اثرته فيما يتعلق بخطه التدريب على مستوى المدن المختلفه. تبادل الخبرات في تدريب المتدربين او المدربين، ان هم يبقوا فعلا في جيل طالع من الشباب بيستخدم التكنولوجيا وبيستخدم التكنولوجيا الحديثه في التعامل مع المعرفه وفي التعامل مع حصوله على المعلومات. اجتماعنا اللي احنا فيه النهارده قادرين ان احنا نوصف التكنولوجيا وان احنا بنتعامل مع الحفاظ على التراث. فهو ده لازم يبقى يعني زي ما بقى فيه النهارده تكنولوجيا حديثه في التوثيق والرفع والرصد، مهم جدا يبقى موجود. الجزء برضو الاخير هناك برنامج بيتم من خلال الإكسو وهو مرصد التراث المعماري والحضاري، وانا بعتبر ان ده برضو نوع من الارشيف متبنياه منظمه الإكسو فيما يتعلق برصد جميع المباني اللي بتشكل التراث المعماري، وهناك ممثلين للدول العربيه المختلفه داخل هذا المرصد، واعتقد ان قد يكون في فرصه ان يستفاد من المخرجات اللي طالعه من المرصد داخل، بما ان الإكسو موجوده مع المقترح ان يبقى في تبادل مع المؤسسات العربيه او الدوليه في ان نشوف المخرجات اللي من المشروع ده، الرصد مرصد التراث المعماري والعمراني اللي بيتم في الإكسو، وازاي المخرجات بتاعته نستفاد منها في تعظيم الاستفاده مع مشروع المدينه. شكرا لحضرتك.
شكرا جزيلا أستاذ محمد على هذه الملاحظات القيمة. أعتقد ملاحظات مهمة جدا في الجانب الاقتصادي. بداية اعتبرتها نقطة مفصلية على موضوع العبء والمردود. موضوع مهم. مش عارف إذا موجود معنا كريستيان أوست، لأنه كان هذا موضوع في تكلمنا، مش شايفه معنا، بس أعتقد هذا موضوع مهم ممكن نتابعه مع بروفيسور أوست. موضوع التشريعات والقوانين، الحقيقة أنا باوليني موجودة معنا، والحقيقة نحن موضوع القوانين والتعريف والتبادل في منهجيات تطوير القوانين هو أيضا موضوع ممكن ناخده على المستوى الإقليمي من خلال المنصة اللي تكلمنا عنها، أو من خلال تبادل المعلومات على المستوى الإقليمي، وهذا مهم جدا. احنا عملنا العديد من اللقاءات على هذا الموضوع، واعتقد ممكن انه ايضا يكون جزء من التعاون على المستوى الاقليمي. موضوع البايلوت كيس ستدي، انت يعني استاذ محمد يعني قلت انه هذا الشيء اقتراح مهم. انا بتامل انه يكون في هناك مقترحات من الدول حتى نشوف وين ممكن نختار هذه الحالات الدراسيه، او الحاله او الحالتين اللي ممكن نبدا فيها العمل في المرحله الاولى. وبتامل طبعا يكون في هناك دور لجمهوريه مصر العربيه في هذا السياق. تحدثنا كثير انا وياك على هذا الموضوع سابقا، فممكن نفكر فيه ايضا سويا. واخيرا اكيد مع الاليكس رح نشوف معهم كيف ممكن نكامل الادوار. شكرا جزيلا لك. اعتقد كانت الكل، انا اسف رح امشي على الترتيب. في جورج ريتشاردز، you want to speak? Thank you. Sorry about that. Yes, well, thank you very much. And I'd like to thank again Dr. Zaki and the Ikram Athar team, and of course, all of my colleagues for their presentations and for today's summing up. I think from my perspective, one theme which is very important is this idea of the economy and economic incentives leading to a sense of ownership and community engagement across the board. And I'd really like to just draw out this idea that when it comes to intangible cultural heritage, there's a specific role for the economic involvement of participants. If we think, though, beyond this traditional distinction of heritage and, say, other forms of the economy, it can be helpful too. Often, I think in some discussions, we've talked about how the heritage economy engages with tourism. But I think the more broadly we think about the involvement of economic sectors intersecting with what we would call heritage, the more productive this can be. For example, I think in the last webinar, we heard a lot about how historical landscapes and the agriculture needs to be integrated into heritage management. Intangible cultural heritage and craft is one way, but one only needs to look at a country like Britain, where the creative industries are the second largest economic sector after the financial services. So the potential to integrate, for example, intangible cultural heritage, crafts, into a wider creative economy is a really strong method of supporting the sustainable heritage management of intangible cultural heritage and providing people with sustainable livelihoods, which will maintain that level of community engagement and produce that sense of ownership, which I know is an underlying theme that Dr. Zaki has highlighted, and many of the other speakers have brought out to be a key objective of whatever we do. And so to conclude, I just think that we need to be taking a very broad economic understanding of the role of heritage in communities and communities' role and relationships with heritage. And specifically how intangible cultural heritage can be strengthened and integrated into broader creative economies and creative industries through entrepreneurship, through tools like incubators and accelerators,
and thinking about creating businesses that are sustainable beyond maybe more traditional and conventional heritage approaches. So let's stay innovative. Let's think commercially as well as along more conventional lines. And I believe that there's a really strong role for intangible cultural heritage to play in this sector. Thank you. Thank you very much, George, for this valuable comment. And I think it goes without saying that that was really an important message from the webinars, in fact. And thank you for highlighting it. The intangible dimension, the livelihoods, and the economic relation to also benefits of communities. And I think we need to find ways how to think about it when we implement, case studies, what we can learn from the experiences, for example, that you have yourself actually worked on in Cairo, in Jeddah, and in Sulaimaniya lately, I know. So I think we can build on this experience and see how we could benefit, the cities that are participating in this program. So thank you, George, for highlighting this once again. I think it's very important. I'll move to architect Badr Al-Hamdan. I think he wanted to speak for a long time, and then we'll move to other speakers. شكرا دكتور زكي. الحقيقة يعني مداخلة بسيطة. نقطة الانطلاق أعتقد أنها من ما ذكر الدكتور بكاوي في مداخلته السابقة، أن هناك شعور بأن واسط المدن التاريخية والمدن التاريخية تمثل عبء على الإدارات المحلية. في هذه المرحلة أعتقد أن احنا يجب أن ننتقل من مرحلة إقناع المسؤولين عن أهمية المحافظة على التراث العمراني لمرحلة أخرى، أن كيف يمكن أن يقوموا بدورهم ومسؤولياتهم تجاه هذه المواقع. قضية التمويل أيضاً تعتبر هاجس كبير جداً اليوم. كل المخططات والأفكار والاستراتيجيات اللي يعني أشبعت من الدراسات من خلال استشاريين عالميين هي في الأدراج بسبب عدم وجود التمويل الكافي لتأهيل الاستشاريين والمكاتب الهندسية، تأهيل المقاولين المحليين، تأهيل الخبراء المحليين أيضاً لإدارة مثل هذه المشاريع. لذلك التركيز على الذراع التنفيذي لبرنامج مدينة أعتقد أنه حجر الزاوية في هذا الموضوع. كل هذه الأفكار اللي طرحت على مدى ال4 أسابيع أفكار خلاقة وأفكار طموحة، ونتجت يعني من تجارب عالمية ودولية كبيرة، لكن بدون ذراع تنفيذي أعتقد أنه بيكون هناك صعوبة لنقلها على أرض الواقع. لذلك أوصي أن تبنى فريق برنامج مدينة بجزئين. الجزء الأول التوسع في موضوع الشراكات الاستراتيجية. اليوم بدون الشراكات الاستراتيجية مع الدول على المستوى المحلي والإقليمي والوطني حيكون الأمر صعب. لذلك التوسع في هذه الشراكات سيحقق دعم من الدول بشكل كافة للتوجه لإحياء وإعادة تأهيل مواقع التراث. نقطة مهمة جدا اليوم أن يجب أن لا نكون كمسؤولين ومتخصصين في التراث أن يكون موضوع التراث حكرا على هذه الإدارات. اليوم هناك مفهوم جديد يسمى التراث القطاعي، أي أن كل قطاع حكومي، مثلا التعليم عنده مباني تعليم، الصحة عنده مباني صحة، المجتمع المحلي عنده مباني مجتمع محلي، التراث الصناعي أيضا فخلافه. لذلك لو أقنعنا هذه الإدارات القطاعية عن تولي مسؤوليات المباني اللي كانت موجودة في هذه المدن التاريخية وإعادتها للحياة وتوظيفها بشكل مستمر، سيكون جدا مهم هذا الموضوع. الجانب الأخير الحقيقة يعني أنا نقلت كل هذه الأحداث اللي حصلت على المدى ال4 أسابيع الماضية للزملاء في هيئة التراث الجديدة في المملكة، وأطلعت عليها سعادة الرئيس التنفيذي، وأبدى الحقيقة انفتاح كبير جدا على استعداد الهيئة أنها تدعم هذا المشروع، ويكون هناك اجتماعات تنسيقية في الفترة القادمة ليكون هذا المشروع جزء من استراتيجية هيئة التراث اللي تبنى في المملكة حاليا. شكرا. شكرا جزيلا مهندس بدر على هذه الملاحظات المهمة. الحقيقة يعني
وضعت الإصبع على أهم موضوع اللي هو الذراع التنفيذي للمشروع ككل، المبادرة، وأهمية الشراكات الاستراتيجية بالذات على المستوى المحلي. وهي هذا في صلب، يعني أنا ذكرت هذا الشيء في الإطار اللي قدمناه، هي هذا بدونها ما رح نقدر يعني نعمل أي شيء. وشكرا يعني أنك أكدت على هذا الموضوع، لأنه هو فعلا من أهم المواضيع لهذه المبادرة. وشكرا لانفتاح المملكة أيضا على التعاون. نحن طبعا كان المفروض أن نيجي نزوركم بشهر 3 الماضي، لكن مع الكورونا كل الأمور تغيرت، فإن شاء الله نتواصل ونشوف كيف نقطر يعني هذا التعاون. شكرا مهندس بدر، شكرا جزيلا لك. أعتقد دكتور طلال عقيلي صار له زمان عم بيستنى يتكلم، فتفضل دكتور طلال. شكرا جزيلا دكتور زكي. يعني أنا يمكن ما كثير عندي شيء أقوله بعد ما قيل كل هذه الأفكار التي طرحت، واللي هي غنية جدا، كما كانت المحاضرات أيضا غنية جدا. لدي بعض الملاحظات الصغيرة. أنا أؤكد أولا ما قاله الدكتور إحسان بالنسبة للعلاقة مع المدينة القديمة، لجهة أن لا تكون علاقة باتجاه واحد وإنما باتجاهين أيضا. يعني أن لا نكون نحن دائما نسعى لاتجاه المدينة القديمة لعمليات التراث ترميما وتوظيفا وإعادة بناء واحتراما وكل هذه الأمور. على المدينة القديمة أيضا أن تلاحظ الظروف والمعطيات الموجودة والتطورات الأخيرة في هذا العالم، وأن يعني تسمح بأن يجرى عليها أيضا تبذل الجهد لكي تستمر الحياة في هذا. هناك ظروف نعيش. للأسف الخط في تقطع. دكتور طلال للأسف مش عم نسمعك، يبدو في مشكلة فنية. عبين ما تنحل المشكلة الفنية بدنا نعطي الكلمة لأي حدا بيحب يتكلم الآن. دكتور فؤاد كنت بدك تتكلم؟ دكتور فؤاد ولا لسه ولا لا ما رفعت ايدك نسيت؟ دكتور فؤاد ملكاوي. لا ما رفعتش ايدي، بس يعني ممكن احكي كلمتين. بجوز لخبطت انا بس. اوكي تفضل. اوكي لا ما مشكلة، بس لانه يمكن المهندس بدر بدأ بحديثه عن اعتقد بالجزء التنفيذي، ايضا كان بيتكلم عن التنفيذي على ارض الواقع بالمدن لما بيكون في مبادرات للحفاظ وقضايا كذلك، وعلى العمل البلدي يمكن. خليني بس احكي كلمتين بالاول، انه فعلا الاطار اللي تفضلته وقدمته اليوم يمكن لخص كثير من القضايا اللي تم طرحها، وحتى التبادلات بالايميل اللي قمنا فيها خلال الفترة السابقة. فهو يعني خلينا نقول ضرب على بعض النقاط الأساس في كثير من المدن اللي بنعرفها في المنطقة. يمكن بدي أنوه أيضا إنه التركيز على community participation و awareness، أنا برأيي هذا هو يمكن الأساس تبع كل شيء، لأنه إحنا بنتحدث عن مدن الإهمال فيها في كثير من الأحيان سببه عدم الوعي على أهمية الأماكن وأهمية التراث، وبنفس الوقت سبب عدم وعيها بالأهمية الاقتصادية اللي هي يمكن الهم الأساس الآن في كثير من هذه المدن. فالتوعية والمشاركة شيء أساسي. اللي بدي أنوه له إنه البرنامج كبرنامج مدينة يأتي من أكروم، لا يمكن أن يكون عبارة عن برنامج تدريب وتوثيق فقط. فهون في قضيتين رئيسيتين.
أو رئيستين. القضية الأولى هو الجانب الذي خلينا نقول يهدف إلى رفع كفاءة هذه الأماكن، من حيث التدريب ومن حيث المشاركة المعرفية والقضايا الكاملة. وهناك جانب آخر أساس وهو جانب توجيهي، بمعنى أصح دخول إكروم والمنظمات المختلفة إلى مدن بجانب تبادل معرفي لابد أن يكون الهدف الأخير فيه هو تحسين الممارسة في ذلك المكان. هون معناته لازم يكون في بعد فكري عميق، ما هو الهدف النهائي لكل الأعمال اللي بنكون فيها. أنا بتهيألي بعض المحاضرات الماضية لم تتحدث عن الواقع الجانب الأول وهو رفع الكفاءة، وإنما تحدثت بالذات عن الجانب الثاني. فمثلا عندما نتحدث عن القوانين والأنظمة، الواقع كثير من هذه المدن لا تملك مشكلة في وجود قوانين وأنظمة، وإنما المشكلة أن هذه القوانين والأنظمة غير مندمجة مع القوانين والأنظمة العامة اللي يتم العمل فيها في ذلك المكان. أمثلة، نتحدث كثيرا عن الGIS. إذا تحدثت عن مدينة فيها تاريخ، خلينا نحكي منطقة تاريخية، فالواقع ذا تلك المنطقة ليست أكثر من لاير الهيريتج لاير بالGIS basically data اللي موجودة. عندما تنظر إلى العمل البلدي في تلك المنطقة فقليل جدا ما يذكر عن تلك المنطقة التي لها تاريخ معين. والأمثلة كثيرة، وكثير من الزملاء اللي يجلسوا يأتون من هذه المدن. هون بتصير عملية التركيز ليس على القوانين والأنظمة، وإنما التركيز على كيفية دمج التراث وما يعنى بالتراث في العمل البلدي بشكل خاص لما نتحدث عن التراث العمراني. وأنا أعتقد المهندس بدر كان ينوه لهذا في البداية. فكيف يصبح التراث ليس هم المتخصصين في تلك المدينة، وإنما يصبح هم رئيس البلدية وأعضاء المجلس البلدي والمجموعة الذين يقومون على تنفيذ القوانين والأنظمة. فأعتقد هذه رسالة توجيهية قد يكون البرنامج يهدف إليها، وهو مثال. أما القضية الأساس هي ما هو الهدف النهائي وما هي الرسالة التوجيهية التي ستحملها مبادرة مدينة إلى هذه المدن. بتهيألي هذا يمكن يكون شيء أساسي لا زال بحاجة لتوضيح بالمبادرة. تمام، شكرا جزيلا دكتور فؤاد على يعني تذكرنا في هذا الموضوع المهم اللي هو موضوع دمج العمل، يعني الحفاظ على التراث في العمل التنموي بشكل عام والعمل البلدي بشكل خاص على المستوى المحلي. واكيد هذه هي الرساله الاساسيه اللي لازم كمان يكون فيها تركيز في اطار مبادره مدينه. كما ذكرنا يعني هناك في جانبين، ودائما يكون في حديث انه لازم نشتغل بوتوم اب، الكل بيتكلم عن الكوميونتي، وبنفس الوقت الكوميونتي هاي اصلا ممثله برئيس البلديه بشكل او باخر، لكن it is a top down approach at the same time. So in a way how do we balance both approaches? شكرا جزيلا دكتور فؤاد. اعتقد كان دكتور ري بوندين بده يتكلم. دكتور ري. Well, first of all, thank you very much, Dr. Zaki, for this really great initiative. I'm sorry if I will not be in agreement with some of the speakers, but I will try my best to be very brief, to the point, and practical. Well, first of all, I would like to say that as a man coming from a background of many years working with historic cities, I am extremely glad to see that Ikramatar is taking this initiative. There was a time when historic cities were a very big
discussion, and then we started talking about Hull and other things, and we lost a bit the origin of the discussion, which is how to maintain historic cities as living cities, and how to make a way that the local people stay on in their city and give back to their history. Well, I'm quite amazed that none of the speakers today have actually mentioned what we have been through in these 3-4 months, the COVID crisis, because the COVID crisis has actually highlighted something which we took for granted very quickly, which is that many historic cities have been turned into tourist destinations, and with the crisis of COVID, when tourism went to zero in most countries, and still is in many countries, we have realized that we have ended up with historic cities that are completely empty. I look at my own city, and it's shocking to see photos of the city in the evening, almost completely empty, because the locals are very few now, and the tourists are not there yet. We opened the airport on 1st July, slowly. And this has meant that the cities have been turned into a museum, practically, without people in them. The whole question of historic cities and tourism is an important subject, and we have to deal with this. And I have to say that I know from all my contacts, of course, this situation in many countries, even in big cities like Cairo, for instance, which also has had a terrible negative effect because of the lack of tourism, but even countries like UAE, and Dubai, and Sharjah, and all of that. Well, tourism has become, whether we like it or not, a very important factor in our economies, and we need to really stop for a minute and go back and discuss and try to understand what we want to do with our historic city. I think one of the positive things, and I look at Anna Pauline in particular, is that we realized that in the post-COVID situation, people are seen to be avoiding big, shall we say, art cities in Italy, or even in my country, or so on, and looking for more smaller, authentic places where people can feel safer and can touch the local culture through the most simple of things, like food, like the authentic food, and integral food, you want to say that, really going back to nature. In fact, in Italy, there is a big increase in tourists going to natural sites, especially in the north, and people avoiding the normal, shall we say, art city, because they want to avoid the crowds. So we really need to think about the future of historic cities and tourism. I think this is extremely important. If I may go back for a minute, I want to say that I agree very much with the 8 basic points, Dr. Zaki, that you have presented. I think they cover most of the points that we need to cover. I wish to raise an alarm, because when I started to hear about MEDINA controlling or coordinating GIS systems and so on, to me it raises an alarm. MEDINA project, and in fact even Ikramatar, is not there to coordinate what other countries are doing. Yes, of course, we can use GIS systems of some countries as an example of how documentation can be done. But in my opinion, it's not part of your remit to have all these systems in one place. When you try to do these things, they don't work. I remember when I was very active in the Organization of World Heritage Cities, they tried to do a project to collect all the GIS systems
to make them a reference point, it didn't work. They spent a lot of money on it, it just didn't work. Well, for one main reason, which is that what we document today will probably be old tomorrow anyway. So please, let's not go into things that are beyond what Medina should be about. Medina should be about raising awareness of historic cities at all levels. I like very much the idea of giving emphasis on medium cities, but even small cities need very much our assistance. And to try and go back to the core activity and try to understand these cities and how we can make them important at the same time conserving them. And I come to one very important point for me, which was raised by the group of Anna Paolini, which is the question of traditional crafts and local economy. In a world where all our souvenirs seem to be coming from China, without criticizing China, but even in going in places like, I don't know, I was shocked, for instance, in Bethlehem, in a souvenir shop in Bethlehem, to see souvenirs made in China when you know there is so much need for local work and using local resources, using the local olive trees, etc. So I really think that this idea of traditional craft and local economy is really very, very fundamental. If we want people to stay in our historic cities, we must make a way that they continue to use their capability of doing really local, emphasized many times, activity, and turning it into an economy. And this brings me to a very important point that we also seem to forget. I think that one of the most important things when we discuss historic cities in particular, but also heritage in general, is that heritage should be a financial asset, not a burden. Many countries look at heritage as a big burden. You have to spend money to restore and conserve, etc. While the mentality has to be the other way. Just to show, listen, this is an asset that we have to exploit it in a good way. One way is tourism, yes. Tourism should not be going only to the big cities, but also to small cities and medium cities, but let's do it in a correct way. So I think that trying to think of heritage as a method helps us to move our attention from one level to another. Well, certainly, I know quite a lot of Arab cities. I mean, maybe not as much as you, or certainly not as much as the local people. But there are problems which are the same everywhere else in the world. Don't be ashamed to discuss them, or don't be worried to discuss them. And one of the things that do worry me is the emphasis everywhere on World Heritage Cities and ignoring other heritage, which is extremely important. And there are issues that are there still after so many years that we have discussed World Heritage, and we've had so many meetings, and now we have more than 1,000 sites. But there are still certain aspects that are still amazing to me. One is certainly site managers. There are places where we have site managers. There are places where we have site managers just to have a name on the management plan. There are places where site managers don't exist. And please, I'm not criticizing you. It's the same in Malta. At the moment, there's no site manager for Valletta, so I don't criticize other countries without criticizing myself as well. And how can you manage a site without a site manager or a site management system? It's impossible, absolutely. And this brings me to the most important point, which is, unfortunately, again, after so much discussion, we still keep producing cut and paste management plans that really do not solve the local issues at all. Writing a management plan by an expensive expert or by an expensive company so that we do get our World Heritage status
and then leave it on the shelf is simply not a good idea at all. And I think that somehow we have really to convince every local heritage important person that management plans are necessary, but they are necessary because they are good for us. And that brings me to the last point. We've already mentioned it, so I didn't give it all the importance, but to me it's extremely important. And that is community involvement. We've heard this already, and I keep emphasizing this everywhere I go. It's no use making so many legal laws, no use making so many charters that we have done over the years, and which I have been myself involved in, many of them, without having the local people really care about your city. How can this be done? Well, we have to really work hard on community involvement. I will not accept, to me, that we continue to manage our historic cities and our heritage simply by ordering from above. We have to bring it down to a really local community level. We have some success stories. I like to mention Batir in Palestine, where I was involved in the last year, and the local involvement has brought real success to the cities. And one very last point, just to mention it, that we need, Dr. Zaki, and I know you agree with this, but we need to work more coordination between the different professions. We still seem to have so much lack of collaboration between archaeologists and a person responsible for historic cities and all the other people who are involved in management. We really need to work hard to bring these people together. And I think that could be a very good initiative for your great idea of the MEDINA project. Thanks very much again. Thank you, Ray. Back into your team, because we really need to do this. Thank you very much.